مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Halaman berapa kita lagi nih? Yang di higa. Yang di higa halaman berapa ya? Diingat lah. Hah? Yang di higa. Itu berapa dah? 48. 48 di tengah. Higa lah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ودام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين، آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال رضي الله عنه. Faidah bacanya 49. Bismillahirrahmanirrahim. Setengah daripada yang terlebih kuat sebab bagi hafal, hafat, bersungguh-sungguh dan mengekali dan sedikit makan dan sembahyang tahajud. Amun handak lakas hafal, behehepal ni ancap, ujar sidin. Caranya adalah setengah daripada yang terlebih kuat, yaitu sebab hafal pelajaran. Pertama, memang ada di hatinya itu jad kesungguhan. Sungguh-sungguh, mengaji itu sungguh-sungguh. Dan mengakali mengaji atau belajar, dan sedikit makan, dan sembahyang tahajud malam, dan membanyakan membaca Quran, dan membaca tatkala mengangkat akan kitabnya. Nah, ini yang kita baca nih saban kalian bila mengangkat kitab. Ya, paling kurang kita membaca, handak membacanya itu. Napa bacaannya? Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim, al azizil alim, adada kulli harfin kutiba atau kataba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Sambung aja, wa radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Itu kan sambungannya, asa lain ada jua nah. Ya, selain jua ini yang anu nih, yang di tangah nih. Tangah. Hah? Iyalah. Oh, 100 lebih, bujur, bujur, bujur. Iya, iya. Ini pang nah ada batanda jua. Jadi ini bacaan pada ketika maangkat kitab. Bacaan pada ketika maangkat kitab. Ya, nah. Kira di atas pada lintuhut sikit. Nah. Jadi maangkat kitab bacaannya ini, Bismillah, wa subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim al azizil alim. Barisi aja. Adada kulli harfin kutiba. Wa yuktabu abadal abidin. Wa dahrad dahirin. Hanyar maangkat kitab, baik Quran dan kitab lainnya, supaya pahapalan. Ya, bahapal tu ancap. Ini adabnya, adabnya maingkuti kitab. Nya kitab ni bila kada baadab, apa bisa membuat murtad lah. Kada gagampangan. Bisa membuat murtad. Salah satu di antara yang kita tidak menyangka sama sekali murtad adalah maulah surat undangan. Maulah surat undangan tu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," pakai bahasa Arab. Dua, nulis Bismillahirrahmanirrahim. Tiga, dihujungi dengan ayat-ayat suci Al-Quran. Jadi usahakan bila baulah undangan, khususnya kita nang mandangar, nang kada mandangar sudahlah. Itu assalamualaikumnya tulisannya Latin haja. Bismillah tulisannya Latin. Imbah tu di ujung anu wassalamualaikum warahmatullah jua jangan pakai tulisan Arab. Karena bila pakai tulisan Arab, imbahnya sampai ke tempat yang dituju, surat undangan ini per jurang menimbai ke samping. Padahal di situ bismillahnya ada, Qur'annya ada, Qur'an loh bismillah tuh. Assalamualaikum warahmatullahi, tulisan Allahnya ada. Aku ada nih membaca kitab, antah membaca, antah belajar, kada tahulah. Pokoknya antara dua tuh pang, mun kada belajar, membaca kitab. Jadi ja bila Bismillahirrahmanirrahim ini gugur, gugur dari suatu tempat ke tanah, umpamanya dari baju ke tanah, atau kita membawa kitab tagugur Bismillahirrahmanirrahim, maka langsung tulisan Bismillah tadi diambil oleh amunnya manusia wali. Aku karap tatamu Bismillah langsung kuambil. Apakah aku ni wali? Kada. Bukan maanggap kita wali. Allah Ta'ala tu jar langsung manyuruh para wali-walinya maambil. Kita kada disuruh, kita tatamu banar ai. Seandainya kada diselamatkan urang, berarti wali langsung disuruh mencari tulisan basmalah tadi, jangan sampai teinjak oleh orang lain. Karena kaini, Quran itu 13 jadu ampa, 30 juz. 30 juz sama dan 114 dintu ah. 114 surah. Kemudian anu ayatnya 6.666 ayat dan hurufnya ada dalam Dalail itu di bacaan kalau kada keliru hari Sabtu ada di hujung 2.300, 2 juta 300. Nah, ngintu Quran tadi, Injil, Zabur, Taurat, itu samuaan andakannya di dalam surat Fatihah. Surat Fatihah andakannya di Bismillah. Nah, berarti Bismillah tu seluruh kitab, makanya Allah Ta'ala tu menyuruh wali Allah Ta'ala untuk maambil. Dan wali Allah Ta'ala tadi tahu di situ ada Bismillah yang tainjak manusia atau belum di, yang tempatnya itu bisa diinjak oleh manusia. Nah, makanya kita jangan menulis-nulis itu tuh. Nulis-nulis nang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Latin aja. Bismillahirrahmanirrahim, Latin aja. Dan ada lagi ayat Quran, wa min ayatihi, urang nikah-nikah rajin. Jangan pakai ayat, jangan pakai bahasa Arab, pakai bahasa Latin aja, bos ai. Makanya ngawinakan anak beundangan, mantangan sudah di majlis nih. Lalu betulis, "Assalamualaikum," jangan tertinggal lah aja. Tuh tanda hormat, bukan tanda hormat tuh, tanda kada hormat ngarannya. Karena urang imbah maandak, nah, surat undangan tuh. Surat-surat undangan, sudahlah ustadznya terjejak-jejak di situ. Jadi, apa caranya menanganinya ini? Bila ada guru di surat undangan, imbah rabit aja lagi. Nah, carik. Kalau dicarik kan kadada lagi anunya, nang bentuknya. Hanyar dibakar. Kaya nang surat undangan tadi, dicarik jua nah, dicarik, dicarik, dicarik. Sudah kadada lagi tulisannya, bakar. Kaya itu caranya. Urang bahari lebih apik lagi, direndam. Kaya kalender. Lah ada tuan guru situ rabit, mun kada tapakai lagi. Dirabit, habisakan nang kada pinandu lagi, urangnya hanyar diandak, bakar. Atau direndam, mun handak lebih bagusnya. Karena kita sudah menyia-nyiakan akan gambar-gambar atau tulisan Bismillahirrahmanirrahim atau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu ada di surat-surat undangan. Resmi ha pulang. Panitia pelaksana Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallamnya pakai bahasa Arab jua. Imbah tajajak. Nah, ini banyak yang tidak mengerti. Padahal panitia-panitia ini ada orang pesantren di dalamnya, heran jua kok. Ada orang pesantren, tapi kada itu tadi pang lah, keberkahan ilmu itu. Ya, keberkahan tadi pang, berkah itu artinya bebagus. Ada yang kada menahapi di soal ini. Nah, ini gawian panitia, nilai ini panitia. Kalau ikam jadi panitia kan jangan ditulis itu bismillah, assalamualaikum untuk bahasa Arab, bahasa Latin aja. Bismillahnya pakai bahasa Latin aja, tulisan Latin. Bukan bahasa Latin, tulisan Latin. Nah, urang ni maangkat kitabnya, nah, bismillah, wa subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim, azim alim, kata, adada kulli harfin kataba, wa yuktabul abadal abidin, wa daharat dahirin, hanyar angkat kitab. Nah, ini tadi apa? Setengah daripada yang terlebih kuat, sebab bagi hafal anu pelajaran bersungguh-sungguh, satu, dan mengakali, dua, tiga, sedikit makan, empat, sembahyang tahajud pada malam, lima, membanyakkan membaca Quran. Dan yang keenam, membaca tatkala mengangkat akan kitabnya, bismillah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil azim, al aziz alim, adada kulli harfin yuktabu, wa kataba yuktabu abadal abidin, wa daharat dahirin. Hanyar angkat. Paling kurang bismillah kita mangkat kitab tu. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Banyak ingat nih. Nah, itu penghormatan. Bekisah ai lalu ai nah, bekisah sedikit nih. Jadi di Martapura, Pondok Pesantren Darussalam, karena kita suah pang situ sekolah jua. Ada lagi bahari itu urang nih kada pendapatan di sekolahan. Cuman adabnya lawan kitab ini mantap. Adabnya lawan kitab itu sangat beradab tadi. Susunannya gan belain. Umpamanya di atas ni Quran, di bawahnya tafsir, di bawahnya hanyar kitab-kitab nang kaya ilmu fikih, tauhid, tasawuf, tauhid dahulu. Hanyar anu ilmu fikih, bah fikih hanyar tasawuf bawahnya, dia tu bawahnya lagi hanyar kitab nahu, saraf, balaghah, mantik di bawah nih. Itu kan susunan ngarannya, susunan adab. Nah, jadi inya ni manggawi nang kaini ni bukan sakadar gatnya haja, bahkan di kamar-kamar kawannya jua dikaituakannya. Dan inya minta maaf lawan kakawanannya, "Maaf lah, boleh lah aku nya manyusunakan kitab ikam nang tahambur nih?" "Boleh," jar kawan. Nah, susunakannya rapi banar. Itu gawiannya sampai tamat Darussalam tu kada bisa napa-napa. Bulik, kampung ni kada tahu di urang, bila suah munduk, suruh berait jua. Santai bisa ai dua selamat, dua halarat, dua hadarat, dua haul, dua arwah. Kemudian betahlil, kada tantu lagi. Cuma ngaran urang kampung, nya ngarannya kada paham soal-soal nang urang sakulah ni, asal dari pesantren bisa berataan perasaannya nang kisah nang dokter bahari kan. Baterai tapaling radio tu, ingat ai lo masih kisahnya? Ingat lo masih kisahnya tak? Dokter penyakit dalam, bulik kampung, sanang urang kampung penyakit dokter ni sarba bisa. Urang sarba bisa penyakit. Tu kan ada spesialisnya. Jadi membawa ai radio, radio puga dibawa kanu dokter teh, "Dok, jar aku ni nukar radio, tu bisa mambaikiakan?" Ya dokter, "Cubakan ai dahulu." Sakali diperiksa dokter, maka puga. Periksa sidin rupanya burit, sampuk burit. Baterai. Urang bahari. Pusing sidin, sidin pengalaman jua masa bahari kan baterai aja, pang sintir pakai baterai. Dia dipusing sidin, hidup. Mau benyala. Nang tapnya mau, radionya mau, pengumuman ai lalu. "Baik lah, baik, sampai dokter," jar. Bejurut urang bawa TV buruk. Radio buruk. Ya dokter, aku kada bisa kada, jar urang tu tadi tu, kebetulan baterainya ini tapaling memasang. Itu benar ai. Nah, kaitulah jua ulama nih. Oh, santri-santri itu bila bulik dari kampung itu belum tentu bisa sabarataan lagi inya. Maka masyarakat ni suruh khutbah, suruh jadi imam, imam tarawih. Kemudian lagi anu di urang aruh suruh ini, suruh itu pulang. Batahlil, baselamat, di pengantinan, macam-macam disuruh inya. Padahal belum tentu inya bisa. Atau inya bisa jua, tapi inya kada bisa menghadapi masyarakat. Ada nang menghadapi masyarakat tu kaya melihat nang harimau. Tirtiran nah. Nah, ini perlu nih mentalnya kadada nih. Perlu kita sebagai masyarakat, jangan sembarang suruh lawan urang nang hanyar datang dari pesantren, kaluku inya kada bisa takamih-kamih. Ada jua ya guru Bahran Jamil tu kisahnya, batakamih-kamih ja bahari. Asal mula hidin tuh. Kamih-kamih menghadapi urang banyak nih, akhirnya ampih ai, nya katuhukan sudah. Nah, jadi terus aja nang kaini gawian santri tadi. Bulik kampung kada bisa napa-napa, sakali disuruh urang tabuka, nu ai. Tabuka berataan. Urang nyuruh baca doa selamat, bisa inya. Urang nyuruh baca doa arwah, bisa inya. Urang nyuruh baca haul, bisa inya. Tahlil, bisa inya. Terus lagi urang menyuruh berceramah, bisa jua. Urang menyuruh baca talqin, bisa jua. Urang mandi mayit, bisa jua. Urang menyuruh kawin, apalagi pang. Sarba bisa. Kenapa timbul kebisaan ini? Karena di pondok Inya beradab dengan kitab. Susunan kitab tuh bagus. Kita ni sarba ngalih ai lah, kadang di Yasin bebarang haja maandak. Terus lagi di atas Yasin kacamata andakannya. Terus lagi Yasinnya kadang-kadang menjulung nang sasama kita ini betitimbaian. Tuh murtad tuh hukumnya, kada sadar lo kah kita? Urang bawadah, wadahnya pakai rihal. Nah, rihalnya itu pulang manjulung ka anu masing-masing tuh, anu, nah, badiri, bejalan. Bejalan, Bos ai, bejalan satu persatu bari. Kaina wa ilaihi turja'un. Badiri langsung, pilihi Yasin tu deh. Abah bila kada kaya itu gawian, nah, jurang maandak. Ada nang maandak intang higa burit. Yasin tu deh. Dan ini memang survei membuktikan. Take me out. Nah, ini hukumnya murtad. Apa arti murtad? Keluar dari agama Islam. Gara-gara tadi meremehkan akan ayat suci Al-Quran, yaitu berupa Yasin. Nah, jadi urang-urang Darussalam tu bahari adab tu nang iya. Makanya sampai mandi haja inya pakai tapih, mandi batapih. Kada pacang kalihatan aurat. Nah, aku dulu kada tapi bisa mandi batapih. Makanya situ urang batapih mandi. Nah, itu nang di situ pang kita tinggal lawas. Jadi tahu malihat. Al adabu fauqal ilmi. Adab itu jar Nabi di atas ilmu. Urang bailmu balum tentu beradab. Bila urang beradab pasti bailmu. Makanya didahulukan adab. Makanya Nabi itu mamadahakan, sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak. Nah, jadi kemuliaan Rasulullah itu ada pada akhlaknya. Rasulullah itu mulia, mulia. Di mana kemuliaan Rasulullah? Akhlak. Akhlaknya tuh nang mulia. Sabab akhlak itu Rasulullah itu mulia banar. Jadi manusia ini bila sudah diberi oleh Allah Ta'ala, dijulungi oleh Allah Ta'ala akan akhlak, maka mulialah orang tersebut. Cuma jangan kita niat ini berakhlak, kita nih babahanu beakhlak, babahanu kada. Bila ada wayahnya, wayahnya hanyar beakhlak, bila wayahnya kada, kada jua beakhlak. Dan membanyakakan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyaki basalawat dan bersugi basiwak dan meminum madu asal dan memakan kundur. Kundur citap. Apa kundur kok? Ah, kundur tuh baik sagan mahilangakan apa ngarannya nih, dahak landir. Jadi bila bahahapal tuh ancap. Bila inya bedahak nih kan ngalih bahapal-hapal, mat batuk. Semat batuk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Batuk. Kan. Hai, sampai mana aku tadi lih, jar. Sampai mana aku tadi lih, jar. Kada ingat lagi karena batuk tadi. Batuk tadi disebabkan apa? Disebabkan dahak. Kundur baik tuh Rasulullah tuh. Banyak orang bajual kundur. Nah, jadi kundur tuh sunat, makan kundur, makan waluh. Nah, waluh aku ada ijazahnya, kundur, nah kundur nih nang kadada. Dan kita dapat ijazahnya. Jadi bagus makan waluh. Jadi di dalam saminggu tuh jangan ada kita kada memakan waluh. Karena waluh kasayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagus mawaluhi dan diwaluhi. Nah, artinya kita mawaluhi itu memberi makani urang waluh dan kita tukang makan waluh itu baik. Karena ini makanan kasanangan dan kasukaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaitu labanu zikri, yaitu labanu zikri, laban daripada zikir serta sukar. Sukar, sukar ini gula. Dan makan buah zabib, apa zabib merah atau anggur. Mun kakanakan tu ja sehari 21 igi kita beri makani anggur, bah ja pintar kakanakan nintu. Cuma kita nih, itu pang mendengar anggur tadi lalu ai bangkrut ya. Jadi nang bagus tuh dimapa tuh sebenarnya hati kita tuh pada ketika mendengar ilmu ngini nih. Anggur mahal kok. Paling kurang anggur tu 35.000 sakilo. Kalau 21 tu setengah kilo adalah, kadada lah, seperempat lah. Jadi pasnya itu sekitar 20.000 lah, dua anu tu, anggur manis, jangan nang masam. Karena nang masam tu ja menghilangkan hafalan, menghilangkan hafalan, menghapus hafalan nang masam-masam nih. Cuma kalau anggur, ujar Imam Hanafi, itu membagusakan akan hafalan, pahafalan. Jadi kakanakannya 21 igi sehari. Jadi pada ketika kita mendengar bahwa bagus makan anggur sehari, ya Allah, ujar kita berdoa, mudahan aku kawa menukarakan sagan anak buahku anggur ni 21 igi sehari. Mudahan kawa labih meningkat di Tuhan. Minta langsung lawan Tuhan. Jangan langsung hati tadi anu kecewa aja kuncut. Kawa sako, kada kawa sako. Nah, itu sebenarnya kada kawa, mun Tuhan mangawakan kawa ai. Mun Tuhan mangawakan kawa. Tapi Tuhan kada mangawakan, mun kita sudah mundur sebelum perang ne, ya itu nang kada kawa tu. Zabib merah dan 21 biji tiap-tiap 2 hari pagi, tiap-tiap hari pagi-pagi. Jadi memakannya pagi-pagi nang si anggur tadi tuh. Jadi ini tuha anum kayaknya, ini bagi orang yang menuntut ilmu. Tuha anum nih bagus makan anggur. Ya digugunakan ai duit tuh, Bus lah. Nukar anggur, baik banar makan anggur tuh, sunnah Rasulullah. Rasulullah, sunnah Rasulullah. Kawa ai ja mun nang bebehnu nang masam, bebehnu nang manis, nang manis mencari, jangan nang masam. Duit Tuhan tu yang beri, Tuhan yang beri duit nih, Pak. Belum makan sesuatu. Nah, jadi belum memakan sesuatu pagi-pagi tuh, langsung anggur dihantam. Kaya tadi ikam tuh, bagus tuh, anu ai dimakani, ikam rul ai dimakani anggur, wah jua dimakani anggur anak nih. Harus nukar ruku ha abahnya. Ganti aja ruku tuh lawan anggur. Mereknya diganti. Biasa Dunhill, hantam pulang anu, napa ngarannya nih, Marlboro. Bebangat, ya bagus. Nah, jangan baduaan tu lamah, ha, kaya ini aja ganti aja Camel. Anggur pang hari-hari. Bagus makan anggur. Mampusakai, mampusakai hafat dan penyembuh daripada segala penyakit. Kata penggaringan anak buah, Bus ai. Dia tahu nih, Bus deh bahari. Mun tahu tukarakan hari-hari am lih. Kan. Dia tahu, inya tahu, dia tuhaan anaknya tahu. Jupang kita nih kada bisa bededangar pang. Cuma matan bahari kita nih bededangar tahu tuh ah. Jadi satukarkan karupuk, kakarupuk. Napa lagi tu ngarannya minum-minuman nang begas tu ngarannya leh. Apa ngada pada nang uyuh ha anak buah. Nih makanan nang bagus-bagus nah, sukar tadi. Napa lagi tadi? Kundur, waluh. Sampai kakanakan kita nih kada hendak diwaluh inya. Anak kada dibiasakan makan waluh. Hari pang kita pisang bapisat ha, nyaman ai. Dan tersebut di dalam Tanazzuh berkata seorang laki-laki bahwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, aku banyak lupa, ujar Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ini kan perawi hadis. Maka berkata ia baginya, lazimkan olehmu dengan kundur. Kan disuruh Ibnu Abbas makan kundur supaya perawi hadis nih lancar. Kasian kan pada urang nih kada malupa kadinya nih nyambat. Tawadu banar pang. Orang bahari ini tawadu, tawadu sampai ya wahini tapinya ada nang tawadu. Nah, makan kundur, makan kundur. Ditaruhi akan dia di dalam banyu pada malam. Kemudian diminum akan dia banyu tadi pagi-pagi. Jadi kundur tu andak ka dalam banyu, banyunya tu nginum waktu pagi bagus. Nah, banyu kundur tadi. Kadang kundur ni diulah urang rajin halwa leh. Nah, halwa. Itu bagus banget wagan kecerdasan anak buah. Tuha anum kada mahadang nang, amun kita mahadang anum, amun kita maingatakan di waktu anum aja kada tamakan lagi dah tuha ne. Jadi anum tuha ai bagus bamakan nintu tu. Waluh tadi, kundur. Nah, itu jangan sampai dalam 40 hari kadada makan. Nabi nyuruh hari-hari lagi. Mun waluh tu tahan kada bakukunyahan, taguk ka situ, kada membahayakan bagi parut. Tapi amun kacang kada bakukunyahan, kaluar kacang. Nya kada kawa mencerna isi parut kita tuh lawan kakacangan tadi, apalagi kacang sasapidaan tuh. Tambah lagi kada mau, apalagi paku. Ada lo hanyaran ni nang tahatalan paku. Sampai ka Arifin Ahmad disedut urang. Ada jua lagi jarum paniti, pintol, mentol kah pintol kah. Ada jua tamakan. Nah, pandir nah, mun binian ti nah jar nah. Bila tulak ni, bila tulak jar. Artinya bila ikam tulak sambil mamasang-masang nang pintol, nah di muntung ada jua. Ayungannya wahin. Nah, tamasuk. Jar, urang wahin bisa kait lo sajan. Masuk dari bapintol, habis am. Ke dalam parut. Amun nang di subarang tu kan mancatuk nah, macung pas kana muntung bangangan lo kok. Makanya jurang. Aku Julak Imol tu ada suah madihi aku. Urang jar batutukang bacatuk tu jar jangan banganga muntung jar. Kan sambil bapandir pang, sambil tatawa hahaha, sambil tatawa nang mancatuk ni karamian. Jangan sambil tatawa, jangan sambil banganga jar, kalu paku tu jar malacung ka muntung. Kariksa aku hidin di sidin dasar kada mau, huam pulang lah. Ada seluruhnya pang kuitihi. Itu ada sian tanganga. Hidin kada memberiakan banganga waktu bacacatuk. Tukang nih. Nah, mungkin pengalaman, kalu malacung, paku ni tadi luput, mana pas lacungnya, jungkir balik pas ke muntung. Walaupun kada masuk sakit jua. Jadi kundur hintadi tuh menegahkan ia akan panglupa. Nah, jadi kada pahilangan hapalan. Si kundur, si waluh. Nah, jadi untung kita mun diwaluhi urang. Maksudnya waluh nang asli itu, pai. Jangan diwaluhi nang didibusai urang lain. Dan tersebut lagi di dalam Tanazzul Nufus. Bermula makan kundur itu menguatkan mata pulang. Mata kuat. Mun ibarat babacaan tahan lawas. Ada urang nang kada tahan lawas babacaan, hanyar maitih, menutup sudah. Bisi Quran, dua baris nere tahan. Nguap udahan. Kada kuat mata. Dan apa lagi kita baca kita? Dan maidah. Nah. Dan maidah, apa maidah? Perut besar. Mun urang Banjar tu arti parut besar nih, lambung. Jadi mata kuat, lambung pun kuat. Karena lambung kita ni mun mamakan sesuatu yang seperti cabe, kada kuat lo ke parut kita, kada lawas kada tu. Makan rambai, sakit parut. Makan apa lagi nang bisa menyakitkan parut ni, macam-macam makanan nih. Kaya makanan-makanan yang kada anu lah, yang kada sesuai lawan saurang. Pokoknya lakas parut tu sakit. Nangka, napa lagi? Tiwadak, napa lagi? Anu, durian, nah durian ini kaduanya kada tahan. Pertama parut kada tahan, saurang kada tahan nukar jua, mahal harganya. Rambutan, ya lah. Nah, terus lagi apa lagi tuh nang parut kada tahan tuh orang banyak. Nah, kada tahan, aku pernah sakit parut nang makan anu tadi pang, jangan makanan disalahkannya. Padahal sebetulnya kada boleh menyalahkan makanan itu. Nang bagus tuh menyalahkan saurang, napa makan-makan. Kada tahan ja. Melihat ja kakawanan habis makan. Jadi ada amalan nih, ada amalan. Jadi jar amun urang tuh handak minum, handak makan, handak minum, handak makan, handak minum. Nah, handak makan, handak minum, baca bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah, itu jar dosa dihapus oleh Allah Ta'ala sabarataan. Kalau kita membaca li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatasy syita'i was shaif falya'budu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Bila dibaca nintu jar, seluruh makanan tu dinetralisirakan oleh nang Allah Ta'ala. Sebab membaca nang li'ilafi Quraisy tadi. Dan makanan yang kita makan itu tidak berbahaya. Apa aja makanannya, makan daging kah, makan apa kah, kada naik-naik tensi, malah lagi nang di bawah ni nang naik nih, nang di dumpit ni nang naik. Kada kaduitan. Kenapa? Karena Rasulullah sudah mengajarkan lawan kita bila imbah makan li'ilafi Quraisy. Kemudian cara minumnya, cara minum kita, cara minum itu kan ada dua. Untuk rajin bila manu ini kebanyakannya lah, tapi bagus aja pang jua. Nah, banyak kainikan rajin tak. Nah, kayak ini. Maminumnya bahirup, kada batuntum. Bila batuntum tu ala iblis, bila inya bahirup ala Rasulullah. Kaya ini nah, bismillahirrahmanirrahim. Minumnya kaya itu. Kada kaya ini nah. Oh. Katakan nih, parak belum puasa teh nih. Nah, maka musim karing biasa mangaringan tuh tanggurukan. Nah, dia bahirup, bahirup. Bila kaitu aja bahirup, diampuni dusa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Diampuni dusa jar. Ujar Rasulullah, ujarku kada. Nah, ingatakan kita nang kaya peminumnya. Nah, itu ala iblis. Bila nang kaya ini batumpahan aja penyakit liver. Nah, jadi penyakit itu penyebabnya kita jua. Kita jua nih, kaliru. Makanya Rasulullah itu uswatun hasanah, tipang sudah. Uswah yang baik. Artinya, anu, contoh yang sangat baik dari seluruh kepribadian. Dari seluruhnya pang Rasulullah dari bangun sampai bangun lagi. Dari mulai mulaan hidup sampai mati, Rasulullah itu adalah suri tauladan yang baik. Dan kita bagus membaca-baca sejarah-sejarah Rasulullah. Bila bisi HP, diklik-klik ka situ sejarah Rasulullah mulai lahir sampai wafat, tulis ya. Nah, anu, ditulis di situ tombol YouTube-nya. Baik ngintu kita tonton daripada nang kada kakaruan nintu. Ini khusus bagi orang yang bisi HP nah. Jadi tatambah ilmu, tatambah amal. Nah, berkat kita mangaling-aling lagi, wahini kan banyak aja di YouTube nang babacaan-babacaan tu jua. Cerita-cerita Rasulullah. Bagaimana cara Rasulullah minum tuh, tinggal baca. Bagaimana cara Rasulullah makan, timbul. Bagaimana cara Rasulullah berpakaian, timbul. Bagaimana cara Rasulullah itu tidur, timbul. Bagaimana cara Rasulullah melayani istrinya, timbul. Ilmu samunyaan tuh. Nah, sambil istirahat, sambil berabah kita sarajen nyalihat HP itu nah. Jadi ilmu. Nah, itu ngarannya jua orang beberkat. Nah, beberkat. Jadi bermula makan kundur itu menguatkan mata dan maidah atau perut besar. Tahan paparutan. Dan jika dibakarkan dia, diambil asapnya buat celak mata, menambahi cahaya mata. Bagus jua kundur nih di anu mata, dibakar, diambil debunya, ulah calak mata. Lalakian bacalak mata hukumnya sunat di malam hari. Nah, jadi hagan ubat mata, bacahaya matanya. Dan dimamah akan dia si kundur tadi bertambah akal. Bagus lo kok akal bertambah mun dimamah. Nah, bagus akal bertambah. Ini bakurang akal batuha, bakurang. Bakurang akal. Apalagi kok anu isi dumpit kusung, tambahnya ai akal bakurangnya. Kaya masuk warung, bawai kawan ha pulang. Yo, ja masukan, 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 ja bawai kawan. Sakali caluk kantung kadida, kurang am akal to. Iyalah, Bos. Nah, tapi ya pilihnya banyak aja, masih tambah berapa aja kawan situ, masukan, masukan, masukan aja. Imbah badahulu tulak keluar. Dia jangan kaya itu. Akal bertambah, semakin tuha bertambah akal, semakin tuha bertambah akal, semakin tuha bertambah akal. Kenapa he orang ni banyak, Pak Haji Gapar, maka kada panduitan? Nah, ingatakan lah ni nang baisi anak-anak ni, pian ni banyak baisi anak, berarti kita bataan baisi anak lah. Untuk urusan dunia, abah. Untuk urusan akhirat, jar Nabi, adalah mama. Nah, nih untung nih. Bagi kita nang baisi anak sudah, nang belum baisi anak, kaina ai. Kalau urusan dunia itu abah, urusan akhirat tu mama. Ingatakan, ada orang yang bacari duit dari turun hayam naik hayam. Artinya papagian dah turun, sanja hanyar naik. Berapa tahun dah nang kaya itu, kada berubah-ubah urusan dunia. Kada berubah-ubah urusan dunia. Ada lagi orang yang kerjanya sadaqah, amal ibadah, kuat baca Quran, kuat baca itu dan ini, sakali mati tanganga. Ada jua nang kaya itu. Sababnya napa? Ada jua. Nah, jadi sebagai orang tua, kita ini bijaksana lah. Kita bijaksana sebagai orang tua, mudahan kita kawa maamalakan tentang masalah ini. Artinya urusan dunia itu abah urusan, padahakan kaina nu kakawanan kita. Berkat doa mama jadi balakang mobil. Apa pulang berkat doa mama? Cakanya kaduduanya ada jua. Berkat doa kedua orang tua kan masuk keduanya. Nah, jadi ja bila kita ni didoakan oleh kawitan lalakian, mudahan nak ai ikam sugih. Sugih am tu anaknya. Karena urusannya dunia ni abah. Jadi nang bisi anak ni abah, ingatakan. Jangan sampai sakit hati lawan anak, walaupun anak itu menyakitkan. Walau anak menyakitkan, jangan sampai kita sarik sedikit pun lawan anak. Hati terutama dahulu, apalagi sampai bekisah lawan urang lain, anakku nang kaya ini, jangan. Ini kita dahulu nah, sudahlah umpamanya nang sudah-sudah tuh kita anu, kita kada tahu lah, kita kada tahu kisahnya. Kita barang, kita barang nang kaya itu. Kam nak ai mudahan kam nyaman di dunia. Jar umanya mudahan kaduduanya. Jar umanya nih, dunia nyaman, akhirat nyaman. Bila abahnya sudah mendoakan urusan dunia, maka pacang ada harapan sugih. Bukan harapan lagi, insya Allah sugih. Bila umanya pulang mendoakan, wah, mudahan kam nyaman anak ai di akhirat kaina, sugih di akhirat. Tu sugih. Jadi mama urusan akhirat, abah urusan dunia, cita pai. Jadi anak tu hari-hari kita doakan jangan kada. Sampai Tuhan muyak. Tuhan kada suah pang muyak. Ya Allah, anak tu nah sugihakan, dah ngalih banar dilihat ya Allah nah. Aku ni kada ampunnya jua, ikam pian ampunnya, jangankan anak aku aja, ikam pian ampunnya Tuhan ai. Jadi aku ni bisi anak tiga, sugihakan katiganya, nyaman inya. Nah, amun sawat 40 kali sehari baucap, mudahan anakku si anu tu sugih, mudahan anakku si anu tu sugih, mudahan anakku tu sugih, mudahan anakku tu sugih, dasar sugih aja itu pai. Ini survei sudah membuktikan. Jadi, kena nggak praktek lagi. Bagi kita yang bisi anak masih halus, lagi halus tuh buktiakan. Karena doa orang tua soal dunia ini kabul. Jadi kaya apakah macalnya anak, kaya apakah anak ini, jangan sampai kita mendoakan bapala banar nang seikung tu mun susah mau. Pusakan ja. Han, kaya itu lawan anak, nauzubillah min zaliknya. Disuah lo Pak Haji nang kaya itu anak buah. Han. Saurang jua ngalihnya bila kita anak susah mangamatai. Kita nang ngalihnya. Ngalih ai ikam anakku nang itu tuh, ja susah ja. Han. Saurang baucap muntung babarang haja. Mi ai. Doakan anakku Suti, kawan, mudahan anak ikam sugih. Mudahan ikam anak sugih. Nyaman kada mangalihi ka urang, terutama abah dahulu. Bujur kalo? Han. Kabul. Amun sampai 40 kali sehari, kabul. Mat jua 40 kali, mudahan ikam sugih, mudahan ikam sugih, mudahan ikam sugih, mudahan ikam sugih, mudahan ikam sugih. Aku ni mah baucap kaya ini, ngalih jadi urang susah, tahu lah. Ngalih, bi ai, di nyamanan. Ngalih jadi urang susah. Akhir Guru Munawar tuh, Guru Munawar leh. Guru Munawar tuh, mudahan ikam sugih jar sidin. Murid-murid sidin tuh nah, didoakan sidin, mudahan ikam sugih. Kaya itu pang doa sidin. Dan kada mau sidin mendoakan yang sugih mudahan, yang susah mudahan basugih, nang sugih mudahan batahan jar sidin. Karena jadi ngalih jadi urang susah. Napa si anu kadada lagi, Honda ja macet. Kada kawa lagi jar inya no mambaiki, han. Jadi aku ni berdoa jua mudahan kita berataan nang di dalam majelis sugihan dah. Tapi sugih nang pamurah pang, jangan jua sugih nang ingken. Nang ngalih banar mengeluarkan duit. Membawai kawan ka warung aja seumur hidup kada suah. Busi Amin nih. Han, jangan nang kaya itu di bos, sugihnya. Sugihnya tuh pemurah. Jadi anak ai mudahan anak ikam sugih pemurah. Mudahan anak ikam sugih pemurah. Mudahan ikam sugih pemurah. 40 kali kita baca nang kaya itu dasar sugih mi ai anak. Insya Allah aja sugih. Sebab jangan pulang bapikiran negatif. Aku ni ja dah tuha, umur dah 70, pariannya anakku ni masih haloi lagi, umurnya 10 tahun ja, mun kudoakan sugih ja inya ni, kada terasai aku nya talalunya kawitan, malarnya. Nyaman ai lo, amun seorang sudah mati, anak kaina bisa baulahakan jalan di kuburannya lah, bisa basadakah di dunia kaina pahalanya sagan kuitan. Ya lo kok, nyaman? Nyaman banar. Ada yang nyanyamanan jadi urang susah, ngalih. Ngalih banar jadi urang susah nih. Berarti tapangaruh jua guru nih di jalan kasugihan, kada kaya itu pang. Bacita-cita tuh kada mau, lalu di toko emas dia meranai. Maka binian nih bila dibawai bini seorang nih dibawai ka intang situ hingga inya bahingusan. Ada nang pingsan, ditambai kada mau, sakali diciumakan ka galang emas tadi ampih balaluan. Ada nang kaya itu. Kuntennya aja. Ya lah, konten aja tuh lah. Ha, nyaman. Nyaman jadi urang sugih, nyaman. Terutama hati dahulu sugih. Nah, terutama hati-hati sugih. Jadi abah ingatakan jangan jengkel sedikit pun lawan anak. Ini bepasan banar aku nah lawan ikam nah, buan nang si Uno, Arul, ni nang kakawanan di majlis ni nah. Jangan sampai jengkel lawan anak, kaya apakah anak kita tu, jangan jengkel, ni pasanku dan pasan Nabi. Oh, sabab kita sudah merasakan betapa susahnya orang yang tidak dapat doa dari kedua orang tuha. Doa abah itu, Acil Tapai, sama Nabi, kada gagampangan. Wali nang turun ka kutub aja kalah. Kawitan badoa, "Ya Allah, alimakan anakku," ujar umanya. Dasar alim anak ninto. Amun wali kutub bakumpul 70, hanyar sama lawan doa mama ni tadi. Jadi jangan sembarangan muntung abah mama lawan anak. Ini jingkil sikit, kada karam, kaya nang beruang muha ja. Jelas ai inya parangutan sudah. Gimana kah bagana marangut? Sabab bila kita mendoakan kada baik, kita jua nang ngalihnya, bujur kada? Kita nang ngalihnya, pang ja basasakulahkan nak ai, abah pang bari kada sakulah aja. Ngalih, ngalih mun ungul. Ngalih mun bungul, satu tambah satu 11. Kada nyanyamanan jadi urang bungul. Nah, kita doakan anak, cucu, doakan mun cucu, umanya mendoakan, abahnya mendoakan. Makanya urang-urang alim itu rata-rata anaknya itu ada nang manurut karena doa abah umanya itu masih lagi tagantung, jar urang bahari, di langit. Nah, tagantung. Jadi nang kada tahu di masalah ngini, mulai malam ni aja bataubat kita kepada Allah karena kita banyak mendoakan anak nang kada baik. Jengkel lawan anak kada boleh hukumnya, abah, uma. Jengkel haja kada boleh lawan anak ni, Acil Tapai, kalu ai kaina inya belain. Belain anak ni, kada suah lagi mailangi, apalagi memberi duit, lalu jengkel. Han, menderita anak pian tu, anu, Bu Samina yang ada di Tungkal. Tapi amun sampian ni senang haja ti, kabakaran gin inya hidup ai, masih hidup lah masih. Han, hidup. Mati jua kan bakaramat jua inya. Apalagi mun hidup. Abahnya jangan jengkel dan jangan disamakan lawan seorang. Kam jadi kuliah ayah aja anak lah, jangan lagi kuliah. Han, kuliah ayah. Salah banar nang kaya ini prinsip. Kam nang kaya abah aja jua dikancangi urat gulu lawan urat nang tangan, disuruh begawi pulang, behimat-himat. Jangan, disekulahakan, dipintarakan. Mudahan kita kawa nang kaya ini, Rul leh. Nah, kita ni halu-halu, ikam halu aja masih bisa, ama ai jua. Nang urang-urang ni tuha-tuhaan anaknya udah, nang kawin becucu sudah. Nah, kada kawa lagi diharagu lakinya, Bu Samin lakinya maharagu anak buah. Nah, kada kawa lagi tu, nya kita nang ini beingatan, beingat, beingat. Bila besasarik beingat, jangan ada jengkel. Walaupun anak buah ni kadang-kadang inya bisa membeda-bedakan, jangan kita jengkel jua. Jangan. Nah, ya, ada anak tu mantari tu, nah, bah, sadang lah jar, anu, kacamata ni bah gan abah jar. Umanya anu hiri. Kena umanya pulang ditukarkan, ni gelang ni mak kaya apa cucuk lah lawan andika. Abahnya pulang hiri, sarik, dehen bulik ni jar tabrakan. Man. Apanya doa nang kaya itu? Jangan. Seharusnya, seharusnya nih lah, kaya siapa aku contohakan ni, nang kaya Acitap lah dahulu. Acitap ni beisi anak babini ada, beisi anak lelaki ada. Anak lalakian umpamanya si anu, siapa ngarannya, Upik. Nah, jadi Upik ini manukarakan lah galang amas 10 mayam lawan anu Aci Anun. Mak, jar aku ni mak ai dapat rezeki, alhamdulillah nah, doakan aku mudahan jadi urang sukses dunia akhirat, ujar Upik ni, nah mak nah aku mamasangakan langsung galang. Mencileng mata Aci Itap melihat. Bepala, jar. Bepala, jar. Bepala, jar Upik ni, bepala. Han, bepala, jar, sampai keluar. Taucap jua ai, padahal di hati tadi bepala, jar di luar. Belum lagi, lo kok ditukarakannya jua. Nah, seharusnya Aci Itap nih berucap di hati, "Alhamdulillah ya Allah, terima kasih lah aku beisi anak, bisa inya maanu umanya, bisa inya manyayangi umanya, bisa inya maitu maini umanya. Aku nah sebagai lakinya dari mulai nang nikah sampai aku guring bersamaan lawan inya, sampai awaknya kutunggangi, kada bisa napa-napa." Harusnya Aci Itap nang kaya ini bepikir. Bujur kah, Bos? Nya pikiran tadi bertambah sabab makan kundur. Jadi kundur tu dimakan supaya jadi akal tu bertambah. Jangan makan sambal lawan acan tarus. Acan tu mangurangi akal, tahu lah. Kalau baik kena nih sakali aja makan acan tu, hidung kan behingusan bah makan acan. Ah, pakai undang-undang lah tarus. Apa ngada kaya hundang ha pikiran. Jadi kaitu harusnya berpikir. Nah, ini aku dahulu contohnya. Nah, sakajian anak buah tu bisa inya menyayangi salah saurang di antaranya. Nah, ini diulah urang kuntin wahini nang kaka itu tuh, bari muar banar jua. Anak lalakian ni anu kada kawa mencemburui musuh yang datang dari rahim jar. Aur dicium aja oleh nang laki jua, nang anak bibinian neh. Nah, cemburut manya. Ni pang sainganku nih jar. Nang kada kawa kucatuk. Kada kawa mencatuk anak pang. Anak tu manja lawan abahnya, diciuminya abahnya, diragap-ragapnya abahnya. Kadang abahnya tadi jua, nah, jar umanya datang dari luar, handak mamaluk anu nih, handak mamaluk laki ceritanya. Kanya mangapung nang laki. Sakalinya di belakang mangapung jua, kanya sampai ke intang nang higa katiak nang bini. Nah, jar anu, basirung ka bawah. Kamana ngini tadi neh? Rupanya di belakang situ ada anak bebinian itu nang diregapnya. Nah, jar nang bini tadi, hawas sakaina aja. Nah, seharusnya kada sarik umanya seharusnya, tapi itu kuntin aja pang. Cemburu lawan anak. Han, jadi sainganku jar yang datang dari rahimku jar. Bakuntinan lawan urang ini leh. Han, kaya itu toh. Lebih baik tu ditiru. Tapi tu kisahnya haja, kisahnya aja, padahal terima kasih aja pang di hatinya tu. Nya hati tu jua nang iya leh. Makanya kita ni wajib jua pang belajar ilmu tasawuf supaya tahu sedikit hati urang tuh. Kan mun tasawuf ni kan tahu hati. Bila muha marangot, tanda hati sakit. Bila muha tasenyum, tanda hati sanang. Yalah. Han. Nya bila hati sanang tu bebungi tu muntung. Bila hati sakit tu ranau. Mandam tu. Timbai ruku sabuka. Alhamdulillah, masya Allah. Jing ini nang kucari-cari. Ruku rupanya kadida kawan. Makan kah balum lagi, duit kah habis. Han, kaya itu tuh. Han, kaya itu Aci Tapai itu harusnya berpikir. Kaina nang bini kaitu jua, abahnya ha tarus nang diharung. Sakali nukarakan gelang jam, ratu ha pulang. Nang umanya pulang hiri, aur abah aja. Dan kena bila kada baduit lagi, nyaman sama ja kada dapat nang bagian, kada dapat hadiah, jar. Nah, ini ngarannya urang tuha kada bijaksana. Jadi urang tuha nang bijaksana tu apapun yang dilakukan anaknya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La in syakartum la azidannakum. Pik, ya terima kasih Pik lah, ujar Aci Tapai. Padahal kada suah berterima kasih. Ikam barang ai Pik ai nukarkan uma ikam jar. Abah sudah lah kada kawa jua. Abah ni kada papa ai, kada dibarii sadidikit, kada dihiri, mahiri aja. Cuma ikam tu manggambiraakan hati uma ikam tu luar biasa dah, aku sanang banar, ujar Aci Tap. Nangis Upik, bukah langsung ka tuku jam. Karena Aci Tapnya bersyukur. La in syakartum tadi bersyukur karena anu umanya ditukarakan galang tadi 10 mayam kali 11 wahini 110. Kada gampangan, emas wahini 11 juta kahandak. Kahandak nang tukang kahandak nih ai lah. Takajut sudah anu Iman. Aduh, ada Iman jauh anu si Ali nang takajut. Apa nang Ali ini kena nih mahal kada kawa. Nang sudah-sudah nih ada pang tadi niat dan nukar emas, nukarakan umanya duit sambilanannya aja, sawat lagi maka tadi sambilan aja. 11 pang leh jar sawat. Kada, aku tadi kahandak banar ya 11. Urang bajualan tuh kahandaknya 11 sudah. Nah, jadi Upik bukah tadi ka mana ngarannya, ka toko jam, tukarakannya abahnya. Nah, bah jar abah barang ai, ma jar kada sarana ah, kada ditukarakan aja. Kalau basyukur alhamdulillah jar, aku pulang ditukarakan nah, mudahan ikam nyaman dunia sampai ke negeri akhirat jar umanya abahnya. Nah, tu nyaman am tu dunia akhirat tu anak tu. Ya, jadi harus bisa nang kaka itu tuh ya lah. Harus bisa. Cuma kita lihat-lihat jua sikon dahulu kuitan ni nang kaya apa, maanggap kah kada, kamu dikirakan syuting aja. Nah, dilihat ai. Apalagi urang tuha ni, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Bila kami panjangkan umurnya, ya Allah, kami kembaliakan pulang kaya kakanakan kalakuan. Bulik asal pulang, bisa minai. Kalakuan tu kaya kakanakan, manganganak. Bila sudah batuha, Lamun urang beilmu, duduk di majlis taklim, walau kada alim, tapi katuju di majlis ilmu, samakin tuha, samakin baakal. Samakin tuha, samakin baakal. Tu Tuhan nang memberi itu berkatnya duduk di pengajian tadi. Tapi bila kada tahu di pengajian tu samakin tuha, samakin kurang akal. Akal ni mun kurang kada nyamanan. Ini contoh lah akal kurang nah. Sakali manyudo, sakali membuat kuah ka dalam piring nang laki nah. Langsung masam muha. Saganapa ja duit nang kuberiakan hari tu? Jar. Jar nang bini napa gerang? Napa ja kada baduit kah nukar uyah? Hambar ni tahu lah, jar. Ada yang merasai kah? Jar, sarik langsung. Akal kurang, timbul sarik. Baya makan gangan ini tadi hambar. Tu ngarannya akal kurang nang laki ini. Seharusnya nang laki ini pas mamakan hambar, badiri ai. Umanya, ada lagi andakan uyah di mana? Hah? Bagusnya lih. Kita kada tahu bini itu inya mangantuk kah, matanya apakah, kada aja main HP. Main HP itu kan kadang-kadang dari jua bibinian ni kada nang 24 jam pang main HP. Beda aku suah melihat lelaki bibinian main HP 24 jam. Nah, bediri ai. Napa garang jar? Hambar, oh kada sarana abahnya, kada sarana, kada sarana jar. Aku kada ingat maaf lah jar. Minta maaf inya langsung. Padahal nang laki sarik kada, apa kada minta maaf inya karena kesalahan teknis tadi kada bauyah. Coba kalau sarik, minta maaf lah inya. Kada pacang. Bapikir ai lalu nang bini itu. Jar, asa kada tahan aku jar abahnya. Makanya caranya baik bulik ha aku ka rumah jar. Ka rumah abah. Han, bapikir aku inya. Karena panyarikan. Karena orang panyarikan tu akalnya hilang. 75%, tatinggal lagi 25%. Mudahan kita kawa maamalakan nang mamudil kaya ini nih. Karena banyaknya terjadi perceraian karena kada sabar nih tadi. Nah, apalagi ya kada duduk di pangajian tadi pang masalahnya lah. Kada duduk di pangajian tadi masalahnya. Lalu ancap bacarai. Padahal masalahnya uyah banar ai. Nasa uyah mancaraiakan cuma talalunya. Padahal napa ada bibinian tu kaya itu aja, nang lain kaya itu aja, sama ai mudil. Kada pang balain. Nah, itu nang kaya itu tadi lah. Nang kaya itu aturannya tu, samakin tuha samakin baakal. Nang samakin tuha samakin bakurang akal. Dan tersebut di dalam tanazzuhun nufus. Tadi, bermula makan kundur itu menguatkan mata dan maidah. Maidah itu ngatakan telah parut besar atau lambung bahasa ininya. Dan jika dibakarkan dia, dibakar akan dia, atau akan dia tuh diambil asapnya, asapnya itu diambil buat calak mata, menambahi cahaya mata. Nah, cahayanya itu diambil, nah, dipusut-pusutakan ke mata, cahaya nang anunya tuh, nang asapnya tuh. Nambah akal, cahaya mata. Dan dimamah akan dia bertambah akal. Dan menghilangkan yang basah-basah pada kapala, yaitu dahak. Dan mamakan akan dia si kundur, menghilangkan angin. Ada penyakitan parut. Ada leh bibitnya, Bos? Ada lah. Nah, kita tanam kundur kena. Terutama nang ada-ada ni ulun tukari kena nih. Jangan minta. Kawan ja banyak batanamannya, kita minta, yo ha, minta ya mamalarnya. Urang nukar namanya urang nanam. Mun dibari urang maraha, jangan minta. Sama urang berprinsip, kita ja belanja, kalau situ ja agak patuh sikit ja. Han, bapamalarnya. Memang kawan kaya apa garang kawan tu jua nukar, nukar ai pokoknya. Nyaman cak situ sikit kawan, maka dikukurangi, han pamalarnya. Pemikiran tu sudah pamalar. Anu kawan nukar nu ali aja, nukar hundang aja. Lo kota ada jua kukurangnya. Jangan kaya itu bapikir. Mun kawan tu dimahali lagi. Kawan ngintuhuk bacari inya. Nang paras karingat banting hampang kawan. Ini handak dimurahi pulang. Jadi pamikiran tu ngarannya kurang akal tadi ai, kurang. Kawan ni nang dinyamani, ini kada kawan nang dingalihi. Nah, jar kawan, alhamdulillah wahini ja bisi anu ja dah, bisi apa ngarannya, pumpung ja, nyaman kita umpat numpang han. Malarnya jua, pamalar jua pikiran kaya itu. Urang kaya ini nah, kawan bisi pumpung, mudahan aku bila umpat inya kada sarik dan mudahan aku kawa ja bisi pumpung. Nah, mandangar Tuhan. Mai jar Tuhan handak jua pang ini. Warakan. Nah, itu doanya lah nih, nang dimaksud akal nih tadi. Dan mamutuskan balgham. Nah, mamutuskan balgham. Nang bagus tu bila belanja nu kawan tu, nah, mun nang ngaran kawan tu mudahan aja di timbangan tu tapat. Nah, tu bagus tu leh. Nah, sangka baik aja lawan kawan tu timbangan tapat. Mungkin kada patuh nih kadang-kadang macam-macam aja besangkaan kawan nih kada elok kok jar. Tu bagus sedikit. Balgham nih dahak. Jadi kada pandahakan urangnya. Dan yaitu membaguskankah? Membaikkan bagi, napa lah bacanya? Demam. Demam leh. Demam kah? Ya, demam. Yalah demam. Demam, membaikkan bagi demam. Jadi mun garing-garing Bus ai bagus. Makan kundur nih deh. Nah, demam sidin kasihan. Sambungannya apa lagi? Bagami kah? Balgham. Balgham leh. Nah, balgham. Bagi demam, balgham. Demam nang diakibatkan dari sebab dahak. Yalah gitu tak. Balgham. Oh, bacaannya nang itu putus tulisannya nah. Putus. Nah, bagusnya kundur nih. Artinya kita nih pakailah sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi di bulan Ramadan nih nah. Nukar ai kundur, ada leh urang bejual, ada leh. Hah? Jarang ada. Jarang leh. Nah, jarang nih am nih. Ya, jadi sunnah Rasulullah nih semakin hari semakin apa nih, semakin ngalih. Nah, ada tuh cuman waluh lagi. Waluh tuh kenapa maka banyak? Karena banyak urang mawaluhi. Itu pang maka banyak waluh. Bahari banyak kundur, tapi urang tapi handak. Jarang laku, murah pulang harganya. Han, nyamannya leh sudahlah murah, sunnah Rasulullah pulang. Waluh gan murah ai laku jua. Waluh ni nang laku banar musim anu pang, musim baaruh. Nah, bamula nyaman waluh aja. Nah, makanya urang banyak di musim baaruh ni, harian bamula tu gancang makan. Sudah harian mamakannya kada. Kanapa garang? Karena di hari bamula tu ikhlas banar tuan rumah jua. Partama waluh, yang kadua humbut, yang katiga iwak karing, bulu hayam ha lagi. Han, nang kaampat anu sambal acan. Bah, dasar tiga piring, tiga piring rata. Sudah nang hari halnya mana ada urang. Anu, sambil bakaut gan sudah mamalari. Mamalari sudah, anu ja, mun bakakaut tu sambil dilihat jar. Kalau ada kana nang mambibit. Han, balum lagi apa, balum lagi mangaut, sebelum bakakaut sudah dipalarakan. Kaina bubungkus dilihat urangnya lah aja. Bila nang banyak memberi amplopnya ya bagi, bila kada jangan jua jar. Dilihat ai jar. Makanya harian mamakan tu urang kada tapi handak makan, diitihi pulang bibit, muar banar. Eh, piringnya, Pak. Ya, bila Prancis nih. Oh, aja maitihi. Ada tuh kontennya, konten bukan nang asli sini, konten. Maka tukang terima tamu nih, tukang terima amplop, nah, amplop isi dia 10.000, ah, setengah piring aja. Ya, 20, ah, penuhkan piring. Isi 50.000, ah, silahkan, Pak. Nah, ada lo kontennya, konten deh, kada ada aslinya tuh di Konoha adanya. Di dunia asli ini kita masing-masing aja menyaksiakan. Dan adapun sebab yang mempusakai lupa, nah, ini kada peingatan pulang napa. Sikit barang kita baca, yaitu maksiat, membuat dosa. Dosa ni lah di mata, di telinga, di muntung, di tangan, di hati, di parut, di kamaluan, di batis. Nah, inilah penyebab-penyebab urang maksiat. Jadi orang maksiat itu penyebab kada paingatan. Pahilangan hafal kulhu kada hafal lagi. Anu Al-Fatihah kan apa ngarannya? Anu Ara'aita lah kada hafal lagi. Ada kisah orang bahari. Seorang bahari ini kaya ini cerita panah. Inya datang di Makkah bahaji. Jadi ujar orang bahari kan bila datang bahaji ini 40 hari hanyar bakal kaluaran dari rumah. 40 hari. Artinya doanya kabul. Kan orang bahari itu asli lo kok nang naik haji itu sugih orangnya. Nah, jadi bulik tahan kada begawian nih wayah kita nih kacau. Kada begawian lagi, bisa kada makan lagi. Hanyar sehari datang di Makkah, udah nang nabas kawan. Nabas sudah. Oh, di belakang tuh ya. Nabas sidin. Jadi kan sehari 2 hari kada ai nih, kada ai, kada napa-napa ai. Jadi masyarakat kampung ini mailangi ai Pak Haji jurang. Ngapa aja Pak Haji? Kami ini handak ai minta berkat lawan sampian. Napang ja. Anu sasakali barang jadi imam ja. Maka hidin ni tulak haji haja. Kada bisa jadi imam. Kada suah sebelum haji itu, kada suah jadi imam. Kada suah jadi imam ya, Pak. Ngaran urang kada suah jadi imam. Hidin ni wajib banar haji, cuma kada suah jadi imam. Duitnya banyak. Nah, jadi hari kedua, hari pertama tuh, ujar hidin, ikam tahu lawan aku nih? Tahu ai jar urang, cuma kami berkat banar ai, anu, Pak Haji ai. Sekali barang, ikam tahu ai lawan aku? Tahu ai jar urang. Siapa kada tahu, makanya kami mailangi ni bungul banar jua. Hari kedua diilangi pulang. Kada mau sidin, kada bakal keluaran dari rumah seminggu. Batu minggu kedua datang pulang, anu, kaum. Ujar kaum, kaya apa Pak Haji, jar kawa ai lo kok sekali barang, kada kawa magrib, isya, kada kawa isya subuh, kada kawa subuh zuhur barang kada bebunyi jua. Zuhur kan kada kawa haja mamawaluhi lo kok. Itu bunyinya. Asar kah barang ai Pak Haji. Ini, mikirkan ja Pak Haji nih, mikirkan. Dah. Batu pulang di hari hampir sudah habis waktunya. Jar Pak Haji, kada dikabulakan ngalih jua masyarakat, kasihan jua. Maka 40 hari tadi ini doa kabul. Karena bila datang di Makkah, 40 hari kabul doanya. Hati-hati ikam ni ai. Ada kabul doa tuh selama 40 hari, tapi urangnya bagus jua tuh, mabrur nah. Kada nang beberang haja, kada ampih tuh ka padang domino, kada lagi. Biasa kasih aja ampah. Napa bos, besaung burung kah bos? Nah, besaung burung kada lagi. Urang bahari kan kuat besaung burung, belunta bahari ingat lah masih. Nah, terus lagi main terambul kada lagi, apalagi nongkrong-nongkrong belelawas nang sampai jam 13, 14 kada lagi. Nah, artinya jam 11 bulikan sudah ke rumah. Nah, kan nang kada baik, kada baik tu nah kada lagi. Main lot kada lagi, di HP bisa biasa main lot nah, nyungkung, nyender di tihang. Lot tuh main judi tuh kada lagi nya ampih. Nah, tuh hati-hati nang kaya itu tuh urang doanya kabul. Turun, Pak Haji, di, anu, cerita bae, turun ai. Turun. Magrib nih. Wah, mau aja urang Pak Haji nih. Wah, bagus ya. Hibak masigit. Kabul doa nih, Bapak. Nah, tang di Makkah, di gampangan. Apa Pak Haji Gapar bahari, ya, Pak? Nah, adalah urang datang nyuruh jadi imam. Tapi mun suah jadi imam, sudah kada disuruh urang lagi. Ini kada suah. Nah, bunyi ai den. Jar den. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Buka mata. Bawa salin. Usalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal kiblah adaan imaman lillah. Allahu Akbar. Jadi jangan di belakang mamakah jua leh. Ada disangka, udah kada suah jadi imam. Jadi jangan seikong, kita dangarakan Fatihahnya aja. Ini belum usalli, di belakang ini pandirannya. Lalu heran, usalli, anu sudah usalli kada. Nya sengaja mendengarkan. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Jadi jar Pak Haji tadi selamat. Ya. Fatihah selamat dah inya. Nah, kagelitiran. Oh. Pak Haji tadi. Masyarakat ini kada memikirakan gelitirannya tadi, hanya mikirakan berkat. Nah, inya berkat tadi maingatnya. Jadi ujar makmum, Mamadinah, mamakah banar ngini. Incaan ne, asli Pak Hajinya, mabrur ne. Kada nang kaya nang hanya berarti urang am, sambil anu, kada kaya nang sabelah tu aja. Sudah, selamat ai. Nah, hanyar bausalli nang di belakang takutan ai kalu handap ayatnya. Allahu Akbar, bausalli makmum. Jadi naya pulang, Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailun lil ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salah, ujungnya taka waladdallin. Jadi ujar nang saparo makmum ni maaminakan. Saparo kada, ada jua nang bungul di belakang. Karena Pak Haji sudah bepasan. Apa pasan hidin? Jangan salahkan aku lah. Ini terakhir pasan hidinnya, jangan salahkan aku. Kan pasan hidin kaya itu tuh nang katiga. Karena tinggal 3 hari lagi, 40 hari, jangan salahkan aku. Jadi makmum kada nang waninya manyalahkan, tetap aja maaminakan. Amin. Karena mun manyalahkan, Pak Haji sudah bapasan, bila manyalahkan, ampih sidin. Han, nang kaitu. Nang kaitu. Nang kaitu pang kisahnya. Habis ai dah. Ada sambungannya, cuma lawas panjang sambungannya. Qul ya ayyuhal kafirun pulang kaina. Han, qul ya ayyuhal kafirun sampai waladdallin ai pulang hujungnya. Nah, jadi apa ngarannya? Kada pahapalan. Hapalan hilang. Siratal ladzi, apa tadi? Apa tadi? Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lil ladzina an'amta alaihim. Hilang hapalan gara-gara maksiat gawian. Kada ingat lagi, lakum dinukum waladdallin. Sama lah? Sama hasilnya. Nah, itu akibat babuat dosa. Jadi orang pendosa ni kada mau bahapalan. Jadi Quran itu kada mau bahinggap di kapala orang yang pendosa. Nang sapalih haja ada. Kulhu tu pang nang paling nahap sudah. Kulhu gin kadang-kadang kada ingat. Qul huwallahu ahad, jar. Dal kata ka hujungnya lih, jar. Allahus samad. Sawat kulhu aja kada ingat lagi. Bangatan maksiat jadi gawi. Dan banyak dosa itu akibat hilang hafalan. Dan dukacita. Ini nang kita banyak bisa tagawi dukacita. Jadi jangan handak berdukacita, gambira terus. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Wali itu lo wali. Wali itu bagi mereka itu selalu diberi kabar gembira oleh Allah Ta'ala di dunia sampai ke negeri akhirat. Makanya wali itu kada ada dosa minai nang badukacita. Mudahan kita ni kawa maamalakan jua kada mau lagi badukacita. Kalaupun badukacita, jangan lagi lama lawa-lawas. Nang ngaran taungut, jangan tapi ada lagi. Tarmenung, mikirakan dunia jangan lagi. Tuha sudah li ai, napa lagi mikirakan dunia? Kaka ini pang lo kok dipikirakan tambah parah hati. Mikirakan nang rumah bucur, jangan dipikirakan. Dihitapi. Kenapa maka dipikirakan? Awak kawa haja mah, kada kawa manukar seng manambah ditambal, ya lah. Banyak haja panambalnya. Napa ngarannya panambalnya, tapi nang seng nang bucur napa? Garbos. Gabos. Andaki bensin. Cucukakan. Ampih ai buntus. Jangan kita banyaki anu haja, bagambira hati, bagambira hati. Balajar kita ini gambira terus. Jangan dukacita. Maksud bagambira ni jangan kada anu jua pang, tatawa, amat tatawa, sumat tatawa tu gigilaan ngarannya. Artinya kita ni gambira haja hati, gambira haja malihat urang kaya apa kah gambira haja, malihat urang kaya gambira haja, gambira haja, gambira terus. Kalau handak dicuntuhkan lah nang gambira terus ni kawan kawin, alhamdulillah. Kawan baanak, alhamdulillah. Kawan baisi harta, alhamdulillah. Kawan tulak pulang nya ka mana-mana, alhamdulillah. Kaya itu terus hati kita tuh. Gambira terus, kaya apa keadaan alam semesta nih, perubahannya, tetap kita bergembira. Dan alhamdulillah itu kita rutinitasakan, nah, gitulah bahasanya tuh lah. Kita buat sedikit bahasa internasional. Sehari aja tapi berapa kali kita baca alhamdulillah? Sehari wajib berapa kali kita baca alhamdulillah? Nya kaya itu berapa? Nah, maghrib berapa rakaat? Tiga. Isya berapa rakaat? Empat. Berarti tujuh dah kan? Subuh dua rakaat, berarti sembilan. Zuhur dua rakaat, berarti 13. Imbah tu asar empat rakaat, nah berarti 17. Sehari wajib lo alhamdulillahirabbil alamin 17 kali. Alhamdulillahirabbil alamin. Fatihah lo Arjan. Nah, kita belajar Fatihah, kita membaca Fatihah nang di rukun nah. Masa sehari kita membaca alhamdulillah 17 kali kada dirutinitasakan imbah berikutnya. Berikutnya alhamdulillah jua. Han, bibinian ai jua. Nyaman, nang rayu bibinian jua, banyak, banyak bibinian. Di sini nih, bibinian dakannya nih. Gampang. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi ujar anak mak, mak, mak ja. Ngapa? Ja. Kenapa binatang korban itu banyak yang jantan? Mak bungas lagi. Jadi jar nang uma, dagingnya luku banyak. Salah, Ma ai, jar. Karena hanya yang jantan-jantan yang mau bakurban. Amun babinian tu, mama-mama itu banyaknya menjadi kurban. Sarik nang anak, menjadi kurban. Menjadi kurban tu ya mainta-inta kurban tu pang. Kada mau bakurban. Alhamdulillah terus kita bersama. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. La in syakartum, nam ta. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum la in kafartum inna adzabi lasyadid. Bila ikam bersyukur jar Tuhan, kutambahi. Han, kaya apa lagi? Ditambahi Allah Ta'ala. Nu ai, seikung bisi bini, alhamdulillah, untung. Han. Kam ni kadada lagi duanya. Bersyukur pang bisi bini. Ha, itu bisa ditambahi tak? Jangan dia nu bini nyambat. Nah, maksudnya tambahnya napa kah? Tambahnya tu, tambahannya tu babungas kah palihat lo ya kalo leh. Nah, babagus kah suami istri bisa jua. Jangan tambah nang negatif. Nang bibinian sarajin tu merangut tu mendengar kaya itu tu. Orang tambahnya tu maksudnya tambah bahagia kah, tambah sakinah mawaddah kah. Nya kan bila mawaddah, rahmah, apa tadi? Apa ngarannya? Sakinah, bukan. Mawaddah warahmah dan sakinah. Ya, ampihan ni sakinah aja nih nah. Ya lo kok. Sakinah tu napa? Bahasa Arab kah? Bahasa Arab sakinah tu. Nah, jadi mudahan namanya aja kita ni termasuk keluarga yang warahmah, mawaddah warahmah, sakinah jua jar nang bini. Nah, paham ai nang laki, napa jar nang bini, aku namanya belum selesai lagi. Sakinah jar nang bini. Nah. Nah, tadi dah. Dosa dan dukacita. Jadi urang pendukacitaan ni, maka urang ni kada bahapalan. Jadi bila baisi anak kuat mangibit, lalu inya kuat manangis, nah tu pahilangan hapalannya tu. Batikibit anak manggarung manangis. Batikibit memberi muar banar nih, jar. Di hadapan urang aja bilang kada kakaruan lagi, urang bapandir. Pang, hantam nang sakit hati nang anak. Tu hilang hapalannya, kasiannya. Jadi, dukacita pada pekerjaan dunia. Macam-macam lo kita ada gurunya. Ada orang yang jadi buruh, ada orang yang jadi pegawai, ada orang jadi petani, ada yang pedagang. Jangan dukacita. Gawian itu semunyaan baik. Dan banyak, napa tah, membimbang dengan pergantungan dunia. Bimbang tarus, membimbang lah, membimbang. Asa handak bedagang, asa handak bakabun, asa handak, ai, asa handak tarus ha, apa pulang asa handak. Urang gawian tu diistiqomahkan. Mohon maaf nih lah buhan ikam. Kita gawian tu biar sabuting, tapi nintu tarus. Syaratnya tadi kawitan, abah minta doakan, mama minta doakan. Syarat dunia kan abah lo tadi. Nah, minta doakan lawan abah. Atau kita kada minta doakan lawan abah, abahnya pulang tahu dah kita bukannya bagus saja lawan kita. Nah, itu perlu, itu perlu banar. Nah, minta doakan lawan hidin, mudahan aku ni nah berhasil beusaha. Amin jar hidin, mudahan aja. Udah lah aku kaini. Oh iya. Nah. Janganlah kaya itu, liai ikam lawan anak buah kaina. Artinya abahnya lebih sugih lagi daripada anak, walau anak sugih. Karena nang bedulu hidup siapa? Abah lo kok. Dan makan, napa lagi ta? Apa tu bacanya tah? Zubrah basah, yakni kazubrah basah, yakni daun ketumbar. Apa katumbar? Katumbar tu bahasa Inggris, bahasa Inggris, bahasa Indonesia tuh. Bahasa kita Banjarnya apa katumbar nih? Hah? Rampah teh. Daun. Ada lebih daun ketumbar tak? Nah, tu bagus kita itu daun ketumbar. Daun salam bagus jua. Daun salam tu menambah akal. Jar bau apa nih, harum sekali nyan. Lazat. Kita cari aja. Allah mencari ya itu sakalinya di kadai rumah makan Padang. Nyaman kada? Nyaman. Nah, daun salam. Dan makan buah tufah. Masam. Tufah napa? Apel leh. Tapi masam. Apel masam kah? Masam nih. Nah, masam. Nah, cari apel yang masam-masam aja. Jadi jangan kecewa kaina bila tetamu tufah masam. Ini kisahnya tadi nih, salah aku tadi lah. Ini kisahnya orang yang pahilangan hafalan. Aku bingungnya napa nih maka katumbar ane ada lawan masam pulang tufahnya. Nukar apel nang masam. Jadi tadi di antara yang mempusakai lupa adalah maksiat, banyak dosa dan duka cita dengan pekerjaan dunia, dan banyak membimbang dengan pergantungan dunia, dan makan kazubrah, buah kazubrah basah, yakni daun ketumbar. Nah, itu mahilangakan atau tadi apa tadi? Mempusakai kada ingat. Kemudian lagi makan buah tufah, apel yang masam. Dan maitihi atau menilik kepada sesuatu yang apa tuh? Yang direbus, kayak yang direbus. Dan menilik kepada sesuatu yang direbus. Gumbili, tanaman busiamen. Tihi, nang direbus. Melihatnya toh. Nah, itu menghilangkan hafalan toh. Dan membaca suratan pada kubur. Lisan lah, lisan. Maka rame saja ento bila andih urang nih bagus, rapi anunya, napa ngarannya nih? Batur atau yang diulah kaya anu saja, napa ngarannya, basamin ha. Am bacanya, oh, maning sini pang kuburan arwah amanya si anu aja. Kaya ngitu pulang dibaca. Mun sawat seharian baca ngitu dasar hilang hafalan. Kada ingat dulu bacaan napa-napa lagi. Makanya aku sarajin bila melihat anu tuh dasar kada hendak, kecuali terpaksa nak mencari kawitan bariannya kada tetamu atau paninian. Nang mana paninianku? Ini baca berait. Nah, itu tuh kehilangan hafalan tuh lah. Jadi jangan nak baca-baca batur urang, di kawitan surang aja dibaca. Atau paninian surang. Karena membaca anggat urang bisa membahayakan bagi hafalan pang lupa. Hafalan tuh kada baingatan. Dan berjalan antara aktor itu. Berjalan di kuburan tuh ada loko antara-antaranya tuh. Nah, atau menghilangkan hafalan jua tuh. Terus dan apa, apa teh? Mencapek kah, Pak? Tuma hidup pada bumi. Apa toh? Ya, ini harus mencari kitab anu nih kan, ane bahasa Arabnya di dalam Az-Zarnuji. Napa ngarannya tuh ngarannya? Az-Zarnuji tuh. Ta'limul Muta'allim leh. Nah, ini ada hubungannya lawan Ta'limul Muta'allim nih. Bahasa kitanya aja nyaman, bahasa nang tulisan saurang. Ini kita ulangi lah. Waduh, enak lagi membaca nah. Ingat jua membaca-baca sampai ke sini tadi. Kada tabukai jua kitab nang ini belum. Apa nih ngarannya teh? Bawang, apa nih ngarannya tadi? Dan non katanya leh. Non lah. Non leh. Toma nih hidup. Napanya toma? Tahu leh toma? Tahu leh kam jo anu no. Tidak tahu leh. Ini ngaran-ngaran anu nih, ngaran-ngaran apa ngarannya? Ngaran-ngaran benda. Kayak buah-buahan. Apalagi tuh? Kuburan tadi, nama-nama tempat. Sebagian nama tempat, sebagian nama buah-buah. Nah, itu di apanya kata ada dalam kitab Ta'lim Muta'allim ada. Kita lanjutkan boleh jua nih. Dan berbekam buang darah di lubang tengkok. Nah, itu buang darah di lubang tengkok. Dan memakan sesuatu yang menambahi balgham, seperti yang minyak-minyakan. Kok ada bisi kawan katujunya makan minyak, dihirupnya malah minyak tuh. Aku mungkin kebiasaan lo kok dari bahari sampai wahini lah baminyak makanan aku tuh handak. Tarang terus aja. Ku anu sarajin ku sedok dulu samun sambal tuh baminyak cita pai kita kikih kan itu. Minyaknya kita ambil sambalnya supaya jangan banyak badahak. Jadi orang katuju di minyak ni badahak, kemudian kolesterol ancap naik jua, panyarikan bisa orangnya. Ya, rugi dua kali. Minyak lekas habis, saurang panyarikan. Kemudian, tapi kada menyalahakan jua orang katuju di minyak lah, daripada kada baselera lalu makan. Nah, itu pulang. Minum seperti banyak minum air. Nah, kebanyakan minum, mat nginum, susumat nginum. Nah, ini orang pangalupa, ini nih kada peringatan. Maka sakaliannya itu mempusakai lupa. Nah, cuma nang kada kita nih itu pang tadi tuh, dan mencapak tuma hidup pada bumi tadi, nah, penyakan itu tak. Nah, kawa lagi mamutalahnya tuh. Anu, anu. Kada kawa leh. Kada kawa kena kita ulang situ lah. Insyaallah. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Kalau kita baca lagi ya, kitab anu tangga pelajaran ibadah. Nah, sambungan dari bulan puasa hari itu. Cuma ada rekaman-rekamannya udah masalah puasa ini di HP. Jadi buka aja di HP itu napa-napa aja nang persyaratan-persyaratan sah puasa, wajib puasa, anu sunat puasa sudah aku bacakan aja sepalih sudah. Nah, sudah aku bacakan sepalih. Nah, malam ini adalah malam yang terakhir kita berada di bulan Sya'ban untuk pengajian malam Kamis. Karena malam Kamis yang akan datang kita sudah masuk awal Ramadan. Ingatakan awal Ramadan itu kalau bulan Rajab 1 sampai 10 yang afdal. Kalau bulan Sya'ban dari 11 sampai 20. Kalau Ramadan dari 21 sampai 30 itu yang dicari-cari orang tuh. Jadi mudah-mudahan kita diberi panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi keberkahan. Kemudian mudahan kita bertemuan lawan bulan Ramadan karena bulan Rajab sudah meninggalkan kita. Jadi kada lawas lagi kita ditinggalakannya pulang oleh bulan Sya'ban. Nah, mudahan kita tamu bulan Ramadan. Kami malam ni handak maadakan bahaul. Sekalian ni bahaul arwah nini laki yaitu Haji Bakri. Nah, minta sedekah ai lah, minta sedekah tahlil lawan kita berataan nang hadir pada malam hari ini nih. Astagfirullahaladzim.